hujatan. Jangan dibikin runyam, nantinya kebablasan, berarti mainnya kurang coba. Ayo tegakkan badan, angkat tangan, genggamkan tangan, dan geolkan pinggang kiri kanan. Hentakkan kaki ke depan, jangan ragu, jangan bimbang. Enjoy dalam mesin aja bang. Goyang dayung, ayo goyang dayung, goyang dayung, mari kita goyang dayung. Ayo bang, dayungnya barengan, daripada baperan pusing gak karuan. Mari goyang dayung seru-seruan, lepas beban pikiran, you happy-happyan. Janganlah pernah mencari lawan, karena kita ini seduluran. mendingan kita asik kawan, mari goyang dayung barengan. Di sini kita senang, jangan dibikin tegang, no nyinyir hujat-hujatan.